Dumdum Damjora aipé. Hello guys, ngo gípíng tubong sé ngoluké Gunasuti Kendriyo Ali Aye Lígang, mane Gunasuti Kini Ali Aye Lígang 2022 borkho sokké ngoluké sé Grand Mall mata kato. Ngoluké Mising mane ílímpé ukumém sinta olo mane niyom adém modak. Aro ngoluké arang lo koko duji ngo léngkannam nye, odokké léngkannam sesta kiye, odokké nolu kala duto, odokké sé ngoluké tak gere taniye, gasung ko taniye, ngoluké supak arang lo kapé kapé duji ngo léngkannam nye, odokké ngoluké sé tani teko gípílo ngoluké mane mino mísing gípídung émdak, émpil minom kírídé gípína matro bulu okokké miji bulu si ngo léngkanye. Odokké sé ngoluké Murong ukum lottadé, mane Murong ukum tíla laletak Murong ukum émna. Ngoluké sé Murong ukum mane sé ngoluké kangkano pasam mane ngoluké ribi gaseng na rong koké ngolu sémpé ukum sa laletak. Odokké taleng ngoluké tani sing gípí arang dung. Mane érémpé ngoluké secretary president oké kato arang ngoluké sa léngkanye. Odokké ngoluké sé eg adin sing ngoluké sé mane oké laledung. Sé ngoluké mane eg adin mane ngoluké Ali Aye Lígang ngoluké mane uyupé gíné kírídé ngolu sém sémpé risagla mébido. Odokké sok doyingém sing ngolu dé lubiku. Odokké lubila mangom yampo ngolu émpé. Odokké supak ngolopé léngkanye, olopé, odokké sé ngoluké dolo bokké tani anyi ko gídak mane ngoluké migo mak boko, odokké kaki ko, binye ko doying adak tayeng. Mane Duliang émdak anyi pak sé Dumdum Damjora émdak. Odokké sok doying adak lubite. Lígang sokké nai. Silo ngoluké Lígang 2 din aru first day gol, 16 tarik do. Silo Lígang degan silo, second din. Silo ngoluké dung, songki songkang, ater songki songkang, চিত্ৰাংকন প্ৰতিযোগিতা, Doboka ban, Oi nitom, Anu nitom, Bahi, muyang édé bulu dubona silo. Odokké yampo gumrag dung, yampo function sin dung, yampo hek dak bona. Odokké nonyi Dumdum Damjora aipé? Nonyi damni bipai na? Damni bipai. Silo, 250. Wow. 250 mane so sekai bitpangsul guri mula ngoluk dírbí sém mane ngoluké mane bo. Aidop gínam lagapé, aidop binam lagapé, mane irpong kurdo binam lagapé ngolu sém gagel gíb lagi do. Odokké sekai mane bomak gídak mulo si. Sém ngolu yamporo dakom. Ragela gagela mane gílangka émna ngolu koro kumpasru. Ngoluké sém mane sém ngoluké sokki ngolu mane Mising na kangki sulara. Odokké sém aru dak dege. Sém ngolu mane telu jodi bitpangsul gídak mulo so ragel gílai ko 250. Besi kosin boima. Ngoluké sé yampo sigela semino ukuro kumtu mane, botin bo bige aro ngoluké mane olo ngoluké gípí olo ngoluké, aro kesma ngoluké yampo botin bo bige aro ngoluké yampo, aro yampo nam yampo nam sing ngoluké kala tuto, aro kesek sing sing sam kari ji. Ngolukké supak yapku sigéng agerém iyébo, ngolukké ribbon jongnam kato, odokké ngolukké Lakhimpur lok odoiso Desing Gída émdak, ngolukké bosing yapku sigéng iyé, odokké ngolukké sé kala duto, odokké. Appíngé kala duto skip mapé, ngolukké supak yapku sigéng iyé, odok ngolu léngkan bomna gíyé kala duto, ngolukké supak sé yapku sigéng agerém gerdubo, odokké nolum léngkanna gídung, odokké nolu. Yapakké appíngé. Hooray! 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 Ngolukké yapku sigéng ager itobo supak, odokké ngolukké supak mane anu nitom tomké tomkam, odokké oi nitom tomké tomkam ngolukké protijogita dung, odokké ngolukké méto mésin dung, odokké ngolukké moimang anna mésin dung, ono nolu appíngé jogdan ila molayé, odokké ngolukké supak, odokké ngolukké atér sonam gumrag sonam mésin dung, odokké nolu orom. Ngolu lendung aru badam mala, ngolu lendung anu lékoréng sigla, ngolu lendung anu badam mala, ngolu lendung anu lékoréng sigla. Hooray, hooray, Mising ragam hooray, hooray. Ngokké gomuk sém tatponé gompotpé poyar motingka. Ngokké dírbí sém. Jané apunpé punyar motika ngokké gomuk sé. Ísang sinang hoduné, Rongki oi Rongki na, Rongki oi Rongki na. Oi akarato, ané karato, taik papik patulu munangga apeka. Oi akarato, ané karato, taik papik patulu munangga apeka. Toga tarana saduna. Sirok video sém sogolok méporubong, odokké nolu kapé katoji comment ko luplang, comment box po, odokké ngok video sém anupé garupé mílo subscribe líkpénam dém, like pénam dém, odokké noluk logor pé share líkpénam dém, aci kosi mitpan siyoka.